Crkva Svetoga Hilija i vekove broji, zidove joj zlati, sunčev sjaj sa neba. U tišini svetlosti hrana nam ne treba, samo vera i molitva i kapljica radosti. U njoj plavi anđeo kao plava ptica raširenih krila i pogleda mila, obasjava lica, u očima mu tajna, duboka ko voda, čuje molbe srca, tu gde vera hoda. Plavi anđele, raširi krila, čuvaj narod svoj od tame i zla. Plavi anđele, nebeske lepote, molitvu pronesi ko plamen dobrote. Blagosiljaj vernike, molitvom ih vodi, da sunce istine u njima pohodi. Na proplanku crkva stoji, u njoj nebo diše, tu gde samo ljubav svoje pesme piše. Kroz Ariljskog anđela, tamo gde je rezav, čudesan i plav. Arilje te pamti kao dete svoje, čuvar vere večne gde se pesme poje.